cam nesaf ar y daith. A mae Sinani ar hif 21 di cychwyn yn arbennig o fywiog. Mae'n mynd I hun. Ac oedd hwnna ddim yn hawdd I Conor Roberts. Seintiau Newydd jyst yn syrthio nôl. Mae'n rhaid i penderfyniad I gael lawr, ond arbediad da. Wel, y darogan oedd na fydde hon yn gêm o'r hawdd ac ar rhai wedi I ragweld ac mae'r munudau cynnar yn awgrymu hynny. Lledyn ddeallus nawr te, pwy sy'n cyrraedd gynta? Am bel I mewn. Alle fo wedi gwneud dim byd mwy am bel I mewn. Ar y foli, wel, draws y cwrs chwech fel yna, mae rhaid chdi ymosod ar y bel. Aiongo. Smith, cliriodd ond ddim yn effeithiol ofnadwy! A dyna chi sut I roi'r bel yng nghefn yr hoed. Oedd hi'n chwip o bel I mewn ac ar ei diweddiodd Martans. Ond cic rydd wedi gweithio'n gelfydd a pan ddoth y cyfle fe fratho nhw ac mae'r ymwelwyr ar y blaen o gol I ddim. Ia, gwych o groesiad doedd. Camgymeriad, yna Leo Smith yn dda I jyst cael ei droed i'r bel I clirio I, ond dechrau fan hyn ar y postyn cyntaf yna, mae'n mynd allan, cysgu nhw marn ni wedyn, Eion gofod croesiad digon o bwer, ond yr hediad, dwi'n meddwl o Martens, dim jyst I amseru'r hediad yn berffaith, oedd o fewn am barod, sut oedd y Seintiau Newydd methu symud I fyny'r cae, 3-4 llath. Maen nhw'n edrych, maen nhw'n gyd am bwysau ar eu cyffyrddiau cyntaf ar y funud. Maen nhw'n heidio I cwmpas nhw, maen nhw'n gris coch ar eu pen nhw'n syth yn does. Brobl. Mae Davies wedi cael cyfle I ymuno ar y mas, a mae bel wych! O, Daniels! Allan nhw'n fforddio colli cyfleon felly, ac efo Davies yn cael ei gyfle cynta I greu yn ymosodol. Mae'n rhoi cyfle ar blat sy'n cael ei wastraffu. Campus gan Brobel, ddim cwestiwn amdan, am bel roth o I ddechrau. Ond gwych wedyn, y bel I mewn, ond Josh Daniels methu cyfa. Mae'n rhaid fo cadw I ben dros ti, a just, mae wedi meddwl am y penawd ar papur cyn iddi fynd I fewn. A Styles! Am arbediad, cwbl wych, adweithiol, dim byd arall. Dwi'n meddwl bod y drosedd wedi cael ei rhoi yn erbyn y Seintiau beth bynnag, ond oedd hyn werth I weld ta beth. Ydych chi'n edrych nôl ar yr hanner cyntaf yna. Conor Roberts yn cael ei giro do, ond diolch wedi cael ei weithio'n galed, fydd hynny'n gysur. Mae Stoltz fel nawr, oedd o ddim yn camsefyll, mae'n gico smotyn. Stoltz yn cael, wel y brynodd o honna, sa chi'n deud. Ond gwych gan fo, Nick. Di Pasg byth yn meddwl bod o'n mynd I dynnu hwnna yn ôl ar ei droed de. Mae'n mynd pob goelio, mae'n mynd I gymryd hwn ar ei droed chwith. Edrych on, yn ei cyflymdra yna, mae'n mynd fel la, a mae'n jyst wedi droed dan ni a newid cyfeiriad mor sydyn. Mae'n sgil campus, defnyddio'i brofiad I gyd, clefar. Wel, mi sgoriodd o gico'r smotyn yn y cymal cynta yn Bratislava, cyn colli'r cymal cartre. Oedd na gico'r smotyn arall I hwn, a fe fethodd o honna. Mae hon yn foment, allai fod mor bwysig. Stoltz a Roberts. A sbiwch ar y dathlu. Dyna mae'n ei olygu. A mae'r chwaraewr profiadol, ail brif sgoriwr cyngrair Luxembourg y tymor diwetha, wedi methu cico'r smotyn am yr ail gêm yn olynol. Pa mor arwyddocaol fydd hynny? Campus, reit yn y gornel bron, mae yn dewis y ffordd cywir. Faint ti wedi deud arwyddocaol fydd hwnna i'r Seintiau aros yn Ewrop. Fydd un peth aros yn y gêm yma, bendant maen nhw wedi gwneud hynny. Sacas yn i'r hoi, Sacas yn derbyn, Sacas ar draws, Stoltz, postyn yn achub, Seintiau Newydd. Ac yna ar y llinell Astles yn achub y Seintiau Newydd. 2 ddihangfa, mae dal yn un I ddim a dim gwaith. Maen nhw'n hongian ar yn y gêm yma. Maen nhw'n hongian ar I gobeithio yn Ewrop yn y marn ni. Hwna'n llac gan Daniels. A mae'r bygythiad mewn i'r cwrdd cosbiato. O, oedd hi'n ergyd sydyn. A pwy oedd o? Sinani unwaith eto. Ac oedd Conor Roberts yn gorfod bod yn effro a mynd lawr yn sydyn. Smith, paratoi i'w chymudiad. Unwaith eto, oedd y golwr yn mynd I ddod, oedd ddim I angen o. Holden, gweld y cyfle ar gydio. Ac mae Holden wedi dod â'r Seintiau nôl mewn i'r gêm.
Ac am ddrama yn ei gêm gynta yn cychwyn dros y Seintiau. Mae'r wyneb newydd yn wyneb sy'n wen o glist i glist. Ac ar weitha, holl feddiant, holl bwysau'r ymwelwyr, mae'r Seintiau'n gyfartal. Gath o'r bel, mae'n chicken lleth allan, mae'n cael ei allan o'i draed. Hwna di'r gyffyrddiad gyntaf sy'n gosod i'r ail gyffyrddiad yma, yr ergyd pwerus na. Mi dyna'r gol wedi wneud y well, ond yn sicr, nath o'n wneud o weithio. Mae yn y gornel i pin bach. Mae'n gol allan o'n nunlla i'r Seintiau Newydd. Mae dau amddiffynwr, di methu cero'r dyn. Mae'r postyn yn achub y Seintiau unwaith yr rhagor. A mi oedd na gam sefyll wedyn, ond yr ergyd gan Anoff. Oedd hi'n chwip o ergyd, a mae'r postyn yn dal i ysgwyd. Anoff, just yn slick yn smooth os ti'n licio ffordd nath ennill y bel yn ôl, oedd o'n benderfynol, ond wedyn just agor i gorff. Ond na gic allan. Ond na gic allan melyn ydy hi. Lwcus. A ma' 'na ryw gic bach yn fan'na, diolch yn gadw coch. Na. Sbrwds. Pasgi fyny'r cae. Nawr te. Mae yna garden goch yn fan'na o bosib. Oes ai fod yr amddiffynol ola nage. Na i fod yn deg. Mi oedd Premte yn gallu dod ar draws. Ond mae hwnna yn biti garw bod Chaime wedi gwneud be oedd pawb yn gwybod bod rhaid i Chaime wneud i fod yn deg efo. I think we were really poor tonight, and it's really unlike us. Rory Holden's goal keeps you in the tie, but you're going to have to go out there and win it in Hesper. Yeah. Have you got another gear to come? I don't think we can, I'd like to think we can't play as bad as that, as in possession of the ball, because it's really disappointing of the standards we set and how high we are. But like I said, the boys have, stuck in, dug in, blocked shots and run and covered ground. All them things of, really pleasing from that point of view. Always knew we've got a really honest, hard-working group of players, but I just think we could be, that 15% better. Yeah, obviously you enjoy every penalty save really, but to do it in Europe is, like I said, even more special. So, and yeah, we ended up getting an equaliser there as well, and probably should have nicked it towards the end. I'd have thought. Rory, your goal keeps New Saints in the tie. Talk us through that goal because it was quite a good one. Yeah, it just fell to me there at the box, took a touch and got lucky. It was a good strike, but we know we can play better. We're happy with the draw, but obviously we know ourselves we're miles better than that. So at least now, next Tuesday, we can go on and hopefully kick on.